Sampèyan tahu di sini lampu merah? Tahu, Pak. Sampèyan tahu tadi lampu merah lagi menyala? Tahu, Pak. Kok nerobos? Saya tidak tahu di sini ada Bapak. Dhâddhi, mon la kol 12 malem, makè ngajhi pa' lebur nga' apa? Mik attas patè'è, mik bâbâ. Oh, iyâ, kok. Sè lakè' kapan abdhiyâ? Terros. Terros. Bâghi kabbhi, Ka', è dâpor jâ, Ka', la bâghi ka jhubârâ' kabbhi. Mon parlo makè kakè jhâ' molè. Rèng lakè' karo towa bâri' ta' mèkkèrè rèng binè', jhâ' bingong mon tadâ' papa. Krèna arapa nya' lettèk larang satèya. Jhâ' pèkkèr-pèkkèran papa jâ kabbhi èbâghi. Pèkkèr rap jhâ' akopa' kakè sèngko' ca' pempentong sakalè biko. Oh, teppa' ka rèng binè' apa dinna' rèya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Wa qala aidan, "Syahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an." Al-ayah, amma ba'd. Al-ulama wal umara, nakhussu bi dzikrihim habibana wa sayyidana Hadratal Habib Muhdar bin Hasan bin Smith yang sangat saya cintai dan saya hormati, Yang Mulia Kiai Amir Mannan, Kiai Haji Abdul Wahid, dan juga Yang Mulia beliau Kiai Abdul Jalil Hasan, Kiai Abu Yazid, dan seluruh jajaran para kiai, para alim, para ulama. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu, karena sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namong dâ' ka sadhâjâ sè ampon hadir, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Aparatur pemerintah yang sangat saya hormati dan saya taati, beliau Ibu Cici Fidyah, Magister Manajemen, selaku Camat Bangkalan, yang pada kesempatan malam hari ini beliau hadir di tengah-tengah kita beserta rombongan yang saya hormati dan saya taati. Dan juga Kepala Desa Sembilangan, yaitu Bapak Agus Supatwi. Kepala Desa Keramat, Bapak Lukman Hakim. Dan juga Bapak Babin Kamtibmas, yaitu Bapak Rohman. Dan seluruh jajaran tokoh masyarakat yang hadir tanpa terkecuali. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, Bapak Usman, sarjana ekonomi, beliau selaku pemangku Desa Ujung Piring, dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È sa'at malem samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah èparèngè sehat jasmani, èparèngè sehat rohani. Mangkana du'a kaulâ ajunan dâ' ka Allah, "Allahumma inna nas'aluka sihhata wal afiyata." Apa sihah? As-sihah ka'dinto sehatta bhâdhân. Al-afiyah nèka sehatta akal. Duwâ' nèka parlo sehat. Bhâdhânna sehat, akalla mèrèng, aghellâ' kadhibi'. Nah, nèka kan aghellâ' abhâreng, enten nèka mon aghellâ' abhâreng. Sè ta' ollè nèka mon aghellâ' kadhibi'. Atau rohani kita sehat, tapi badan sakit, seperti yang dinyatakan oleh Ibu Camat tadi dan Bapak Kepala Desa, ada pandemi corona. Maka ta' bisa along-polong, sehingga malem mangkèn sehat bhâdhân, sehat akal, kaulâ bân ajunan bisa ibadah dalam rangka tasyakkuran Desa Ujung Piring. Mudah-mudahan program yang luar biasa, dan kaulâ keliling-keliling pengajian, baik itu di Madura atau di luar Madura, baru kali ini sampai ada bantuan ambulan dan juga roda tiga. Tepuk tangan untuk Ujung Piring. Ada ambulannya, ada roda tiga. Di desa saya itu bantuannya baru tiga roda. Obat nyamuk. Nyamuk sini cuma takut tiga roda. Itu di desa saya. Alhamdulillah, ya, kanto nèka luar biasa. Mudah-mudahan terros èpadhâddhi dhisa sè barokah. Amin. Bahkan pada malam hari ini juga Ibu Camat hadir di tengah-tengah kita. Itu menunjukkan bahwa pemimpin-pemimpin kita adalah pemimpin-pemimpin yang memasyarakat. Kita doakan mudah-mudahan panjang umur yang barokah. Amin. Shalawat dan salam èyatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, yang mana baginda Rasul ini adalah satu-satunya nabi dan rasul yang mendapatkan Ramadan. Semua rasul, semua umat itu dapat ibadah puasa. Nabi Adam sampè' Nabi Isa nèka ollè parènta pasa. Kèng sè ollè parènta Ramadan itu cuma Nabi Muhammad. Beda antara puasa yang lain dengan puasa Ramadan. Apa perbedaannya? Mari kita simak setelah pesan-pesan berikut. Janganlah ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Apa sapa mon kocèng kènè' ngèdhâ'? Di bulan Ramadan ini diturunkannya kitab suci yang bernama Al-Qur'an. Untuk apa Al-Qur'an itu? Al-Qur'an itu sebagai petunjuk. Orang yang mengikuti Al-Qur'an pasti selamat, karena Al-Qur'an adalah imam. Kalau tidak selamat, berarti tidak mengikuti Al-Qur'an. Bâdâ'â orèng sè ta' noro' Qur'an? Bânnya'. Bânnya'. Mon è kanto tadâ', sè bânnya' nèka è bârâ', Ka'. Dâ' bârâ' Martajasar, wah. Mon è kanto, alhamdulillah. Lah, Allah yang dawuh. Apa kata Allah? "Tsumma auratsnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqum bil khairat." Orang yang diberikan Al-Qur'an, èparèngè petunjuk, èparèngè imam, itu terbagi tiga kelompok. Mon tempona anganga, jhâ' foto. Ah, dâ' iyâ. Lah, nèka mon tempona anganga èfoto, sampè' kiamat korang 2 arè anganga tok, yâ. Dhâddhi mon aji bhârengngaghi. Èpèlè, èpèlè sè palèng anganga. Oh, sè palèng ghântheng. Nèka patao korèng paè kabellâ colong holi lèbâr. Mohon maaf, para kiai dan juga Ibu Camat. Tadi semuanya dari pembukaan sampai sambutan pakai podium. Saya pakai kursi. Bânnè kèng istimewa, bukan. Saya paham maksud panitia. Kalau saya pakai podium, katon koccan tok. Karena ukuran saya dengan podium lebih tinggi podiumnya. Kalau tadi Ibu Camat kan tinggi itu. Jadi pas pakai podium separuh badan ke atas katèla'. Kaulâ katon. Oh, jhâ' ghellâ' karo orèngnga sè pandâ' rè, Mong. Apa mè' akopa' kakè? Enga' rèng ngartè, ro. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه. Orang yang diberi Al-Qur'an, orèng jung-pèrèng sè èparèngè imam sè anyama Qur'an, sè èpatoron è bulân Ramadan. Ada kelompok yang pertama namanya zalimun li nafsih. Zalim dâ' abâ'na nèka jhâ' sakènga teppa' ka hèwan, Ka'. Teppa' ka hèwan, wâng-ghuwâng. Mending wâng-ghuwâng, ghi. Hèwan napa nyamana sè mon bâdâ tamanco' èampèr pas èghuleng, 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 lo? Ya, itu. Jadi, kelompok yang pertama ini, andaikan kita kategorikan kepada binatang, ini termasuk wang-guwang, ya. Apa bahasa Indonesiana wang-guwang? Iyâ, la neng-enneng ra kèdingngaghi, boy. Wang-guwang itu, oh, pentong bân aèng di beko mentong. Napa nyamana? Men kanto napa nyamana? Iyâ, wang-guwang lah. Loh, bahasa yang baik itu adalah bahasa yang dimengerti oleh audiennya. Kaulâ makè ca' Inggris. Mon sampèyan ta' ngartè, kaulâ bingung kèya. Dinah la ngoca' wang-guwang, kok. Wang-guwang nèka bur-leburna coma tamanco', èberri' ka roti, ta' endâ', 5 mennit ngallè tamanco' polè. Nèka wang-guwang. Jadi maunya cuma yang rusak saja, tidak mau kepada kebaikan. Ini kelompok yang pertama. Kelompok yang kedua, wa minhum muqtasid. Kelompok yang kedua, kelompok dheng-seddheng, bhâghus endâ', jhubâ' pasèra. Inilah kelompok lalat. Lalat nèka tè èentarè. Nasè' èentarè. Jhuko' èentarè. Pacarrèn èentarè. Ini kelompok lalat. Makanya Nabi Muhammad itu adalah manusia yang mulai lahir sampai beliau wafat tidak pernah dihinggapi lalat sama sekali. Kanjeng Nabi nèka mulai lahir sampai sèdhâ ta' toman ètèghâ' lalat makè sakalè'na. Persis bân rèng jung-pèrèng. Ghi' omor 3 arè lahir la ètaè'è lalat mowana, taè'è lalat lè'èrra. Kaulâ pas taèna lalat sabâdhân. Enjâ' mè' ataè'è la' jiyâ pola nyengghu toilet umum ngara. Lah, Rasul tuh gak pernah dihinggapi lalat. Lah, kelompok yang ketiga, "Wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah, dzalika huwal fadlul kabir. Jannatu adni yadkhulunaha." Nah, orang-orang yang kelompok ketiga ini akan masuk surganya Allah. "Yuhallawna fiha min asawira min dzahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Nah, ini pernyataan Allah dalam Al-Quran. Kelompok yang nomor tiga, tidak mau jelek, tidak mau mencampur antara yang bagus dengan yang jelek. Kelompok yang ketiga ini hanya mau kepada yang baik. Jhâ' sakènga hèwan nèka teppa' ka èrowan. Onèng èrowan? Napa? Èrowan. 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 Kalau orang Bangkalan èrowan, èrowan bener, ghi? Kalau Sampang bukan èrowan, tapè nyarowan. Beda. Jadi, beda tempat itu sudah beda bahasa. Mon rèng kanto dhâddhi, dhâddhi, Lè', dhâddhi. Sumenep, tolos. Tolos, ya. Hai, dinna' mon tolos, ya, arè'. Sumenep tolos. Makanya Rasul menyatakan, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Orang yang mengerti bahasa kaum akan selamat dari tipu dayanya. Èngghi. Orèng Madhurâ ngoca' ghudhu, ghudhu nèka ring-ghuring gheddhâng, Situbondo ghudhu nèka dun-budun, Ka'. La ta' parcajâ tanya'aghi bi' sampèyan. Orang Madura mengatakan rojak, Banjarmasin mengatakan pencok, bâbiyân mancok. Mon pa orèng bâbiyân ka Bhângkalan, Bu', mellè mancong. Insyaallah èjâwâb, "Ta' osa mellè, ngala' dhibi' è kandhâng, Lè'." Ajâ la campor bi' calathong apa, ko'? Ini bahasa, makanya bahasa itu kita harus paham. Ngghi. Padâna bi' orèng Sorbhâjâ, Alakè orèng Madhurâ. Sè lakè' ka pantè dhungnga pas ngoca' ka sè binè', "Lè', cekkellè, Lè'. Cekkellè." Padahal ca'na sè lakè' kèng èro tegghu'aghi. Berhubung ca'na sè binè' rèng Madhurâ èro cekkellè, cekkel. Iyâ, mandellik. Nah, ini bahasa. Jadi, perbedaan bahasa itu harus kita tahu, meskipun ta' kabbhi sè ten-bhuntenna tokang dhâsarra. Ngghi. Orèng Bhângkalan nèka mon alakè, mon terro ta' andi' ana', maso' KB. Itu Madura. Jadi Madura kalau masuk KB, nggak punya anak. Sorbhâjâ, loh, mon maso' KB, iyâ kembhâr. Nyamana maso' KB. Jadi beda antara masuk KB Surabaya dengan masuk KB Ujung Piring, beda, ngghi. Ca'na sè binè', "Ka', maso' KB, Ka'." "Oh iyâ, Lè', maso' KB," ca'na sè lakè'. Nè' kènèng ca' ghellâ' ta' tao kakè. Anu bâgiyân ngodâ molaè kabbhi ghellâ' kala. Ada pengajian untuk wa-towana tok bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, karena Ramadan ètoronè Al-Qur'an, maka Ramadan ka'dinto dhâddhi bulân sè palèng molja mongghu Allah Subhanahu. Alhamdulillah, warga Ujung Piring, kaulâ bân ajunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè bulân sè anyama Ramadan. Sè è bulân Ramadan ka'dinto bulân sè palèng molja, mè' molja, kata ulama, karena di bulan ini diturunkannya Al-Qur'an oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kemuliaan Ramadan mengalir kepada kita umat Nabi Muhammad, kita yang sudah dinyatakan sebagai khaira ummah, umat terbaik di dalam Al-Qur'an. Mudah-mudahan dengan Ramadan, kebaikan itu, kesempurnaan itu disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè coma è dhunnya, sampè' ka akhèrat sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi ahli sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ramadan nèka sakèng moljana, Ka', sakèng moljana Ramadan, sampè' dinyatakan Allah dalam hadis qudsi menyatakan, "As-saumu li wa ana ajzi bihi." Orèng Jungpèrèng dan sekitarnya, "As-saumu li." Puasa itu li, untuk saya. "Wa ana ajzi bihi." Dan saya yang akan memberi balasan kepada orang yang berpuasa. Ibadah puasa ini untuk saya, kata Allah, dan saya yang akan memberi balasan kepada orang yang berpuasa. Kalimat ini, kata Syekh Hasan Masad, agak janggal, mon èkèr-pèkkèr bâk sè monè bânnèyan. Bagaimana Allah menyatakan puasa itu untuk Allah? Bukankah semua ibadah itu untuk Allah? Bagaimana Allah menyatakan Allah akan memberi pahala kepada orang yang berpuasa? Bukankah orang yang sholat pun Allah yang memberi pahala? Anapa mè' pasa sè èkabâlâ untuk Allah? Bân anapa mè' Allah èkabâlâ aberri' ghânjhârân pasa? Sementara makè ibadah sè laèn padâ untuk Ghustè. Ibadah sè laèn sè aberri' ghânjhârân padâ Ghustè. Kenapa cuma puasa yang dinyatakan, "Puasa itu untuk saya dan saya yang akan memberi balasan"? Ini kata Al-Imam Ghazali dalam kitab Is'afu Ahlil Iman, ènyata'aghi, puasa itu ibadah luar biasa. Kok dinyatakan puasa untuk Allah? Sè pertama, la yadkhuluhur riya. Pasa nèka ta' maso' aleman. Orèng mon apasa nèka ta' aleman, ta' padâ bi' ibadah sè laèn. Orèng mon ibadah sè laèn bisa aleman. Abhâjâng, mon bhâjâng ka masjid ngangghuy surban, kalambhiyân taqwa, ghi' asurbanan, asarongan. Bhâjâng è bengkona sala ta' akoca'ana kaosan bâriyâ. Sè binè' ama'mom è budina, sè lakè' akaosan, è budi bâdâ bâca'anna, "Kecap manis cap Bango, terbuat dari bahan-bahan pilihan," èko. Ebbhu sè binè' sè abhâjâng è budina tèghâ kaloppaè ta' maca Fatihah. Lah, sholat itu kadang-kadang kita beda, di hadapan orang beda, ketika sendiri beda. Yang kedua, ibadah yang lain itu beda antara orang yang melakukan ibadah dengan yang tidak ibadah. Orèng sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng, bhidhâ napa ta' bhidhâ? Orèng sè hajji bân sè ta' hajji, bhidhâ napa ta' bhidhâ? Orèng sè ngajhi bân sè ta' ngajhi, bhidhâ napa ta' bhidhâ? Orèng sè apasa bân sè ta' apasa, bhidhâ napa bhunten? Bhunten, dâ' bhidhâna. Sè apasa tèdung, sè lo' apasa ngèdhâ. Èngghi. Adâ' bhidhâna. Ta' èpangghi, sèra sè apasa? Ta' tao. Sè lo' apasa? Ta' tao. Mangkana pasa nèka ta' bisa aleman, ta' bisa riya. Coma Allah sè anilai. Orèng ta' onèng ka pasa nèka, sèra sè apasa, sèra sè lo' apasa. Dâri sè hadir nèka, coba sè lo' apasa ghellâ' angka' sokona. Adâ'-adâ' ngako. Padahal bânnya' sè lo' apasa, dâ. Èngghi napa èngghi? Ta' èpangghi, mon pasa ta' lo' padâ bi' ibadah sè laèn, Ka'. Lo' padâ. Mon pasa, ta' ètemmo. Mangkana è pasa nèka, kaulâ bân sampèyan coma Allah sè anilai. Èngghi napa èngghi? Dan di bulan puasa kita itu, kita merasa dinilai Allah. Coba, tadi Bapak sholat duhur, sebelum sholat duhur Bapak ambil wudu. Ketika Bapak berwudu, sebelum berwudu berkumur. Èngghi? Ketika sampèyan amor-kemmor, umpama aèng saparona èghulunyo', saparona èola'aghi, jangankan Bapak polisi, kancana sè aodu èdhing sampèyan ta' kèra tao jâ' sampèyan ngèco' aèng. Ya, ketika sampèyan berkumur-kumur, sampèyan itu separuh airnya ditelan, separuhnya diula'aghi. Apa bahasanya èola'aghi, jâ? Hah? Diulakkan, ya? Apa bahasanya? Apa? Dimuntahkan. Mon dimuntahkan, jâ èngonca'aghi. Mon èola'aghi apa? Ya diulakkan, jâ. Ya la iyâ dâ' èjâ ro'-noro' buka. Ala neng-enneng rapa. Loh, bahasa Madura itu memang banyak yang tidak ada bahasa Indonesianya. Banyak bahasa Madura yang tidak ada bahasa Indonesia. Contona, nyapo'. Ayo sè sarjana, apa bahasa Indonesiana nyapo', jâ? Nyaput. Sè nomer dua, judhu. Apa bahasa Indonesiana judhu? Jodoh. Dâ' iyâ, roh. Ko' mon peccet dessa ghu judhu, Lè', jâ' ta' bârâs. Kèng mon peccet kakè judhu, Lè', parsumpahnya. Apa? Saya kalau dipijit kamu jodoh, dâ' iyâ. Makè peccet ngandung kakè. Dinah jâ' acerrèng, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan ketika amor-kemmor saparo èbuwâng, saparo èghâlunyo', ta' kèra bâdâ rèng tao. Anapa sampèyan mè' ta' èghâlunyo', Ka'? Bu', sampèyan ketika hampir menjelang buka amassa' ghângan, ghi. Marè pasangè bujâ, marè pasangè mècin, sampèyan pas ngala' ka centong èsabâ' ka teppa' tanang, pas èrasaè. Kan ollè. Marè èrasaè temmo korang accèn, pas èbuwâng. Ju, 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 ju. Anapa mè' ghi' èola'aghi? Tako' bhâtal. Sampèyan sè èbâ' ka jhilâ kèng terro tao accèn ghâllu napa korang accèn. Karna mon accèn ghâllu kabâlâ terro alakè, ya, dâgghâ. Kan sanèka biyasana rèng Madhurâ. Kèng pandârè ka jhilâ, pas acopa. Ju, ju. Anapa mè' ghi' ècopa'aghi? Tako' bhâtal. Anapa mè' tako' bhâtal? Padahal lakèna sampèyan ta' onèng makè pas èènoma sasèndhuk. Arapa mè' ta' èènom bi' sampèyan? Sampèyan tahu, suami tidak tahu, anak tidak melihat, tetangga tidak ada di sekitar kita, tapi Allah yang menilai kita. Itulah hebatnya puasa. Tidak perlu penilaian orang lain, tidak perlu diawasi siapa pun. Di mana pun kita berada, kita berhati-hati takut batal. Arapa mè' tè-ngatè, kita sadar sesadar-sadarnya. Orèng ta' onèng, lakè ta' ngatèla'. Allah sè anilai kaulâ bân sampèyan, molaè jâgâna tèdung, ombâr pajjâr sampè' competta arè. Èngghi napa èngghi? Itulah puasa. Lah, kadang-kadang kita itu mau tertib ketika dijaga, ketika tidak dijaga, kita akan rusak. Kebanyakan seperti itu. Mon bâdâ polisi ngangghuy masker, mon tadâ' polisi makè helm cècèr. Èngghi napa èngghi? Abbhu, lèbât lampu mèra, Ka'. Sè la ta' ahelman ghuncèng tello', atolè-atolè adâ' polisi, makè lampu mèra ghi' narabâs. Sè la ta' ahelman, sè la ghuncèng tello', lampu mèra narabâs, bi' polisi ètemmo pas èpruwèt, "Prit, prit, minggir, Mas, minggir, minggir." Loh, sampèyan tidak tahu tata cara berkendara, ya? Tahu, Pak. Sampèyan tahu peraturan bahwa lampu merah itu harus berhenti? Tahu, Pak. Sampèyan tahu di sini lampu merah? Tahu, Pak. Sampèyan tahu tadi lampu merah lagi menyala? Tahu, Pak. Kok nerobos? Saya tidak tahu di sini ada Bapak. Jhâ' akopa' kakè deh, Bu. Lah, kadang-kadang kita itu akan baik ketika dijaga. Kita akan baik ketika diawasi. Tapi kadang-kadang kita akan kembali buruk ketika tidak dijaga dan tidak diawasi. Ramadan mengajari kita baik ada orang. Kita tidak akan minum meskipun tidak ada orang. Kenapa? Karena kita tahu ibadah puasa kita bukan untuk orang, tapi Allah tujuan kita. Bukan dinilai tetangga, tapi Allah yang menilai ibadah kita. Mudah-mudahan ibadah pasa sè èkalako bi' kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètarèma'a. Ca'èpon Ibu Camat ghellâ' mandhâr èpatotoka sampè' ka tellasan. Amin. Bân mandhâr dâpa'a ka Ramadan taon dâteng. Bânnè sèttong Ramadan, mandhâr ali-bâli Ramadan ghi' nyapo'a. Sadhâjâ sè hadir mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Sapa amin, jâ? Apa èkalako mon ta' matè, Bu? Yâ matè la kèng dhi-budhi, ghi. Orèng la tadâ' kabbhi ro la matè kadhi. Dâr bi' Allah lanjhâng omor sè barokah, amin. "As-shaumu li," puasa itu untuk saya, kata Allah. Kenapa untuk saya? Ibadah puasa kita aman dari penilaian orang. Kita tidak butuh dijaga orang lain. Inilah ibadah yang kita panjatkan, yang kita lakukan semata-mata untuk penilaian Allah. Yang kedua, "Wa ana ajzi bihi," dan saya yang akan memberi balasan kepada puasa. Bagaimana Allah menyatakan Allah akan memberi balasan kepada ibadah puasa, padahal sadhâjâ ibadah nèka sè males sè parèng ghânjhârân Ghustè. Ana mè' kabâlâ pasa nèka Allah sè males. Ini kata ulama dalam kitab Is'afu Ahlil Iman èjellassaghi, Ramadan nèka ghânjhârânna sampè' mangkèn tadâ' orèng tokang, Ka'. Bhâjâng, èpangghi ghânjhârânna. Orèng sè abhâjâng sakalèyan padâ bân abhâjâng 10 kalè, satu sholat dapat 10 pahala. Orang yang sehari semalam sholat lima kali padâ bân abhâjâng 50 kalè. Ngajhi Al-Qur'an, "Man qara'a harfan min kitabillah," pasèra sè maca huruf dâri Al-Qur'an, "falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Sèttong kabhâghusân ètèkel 10. "Wa la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun." Orang yang mengaji Al-Qur'an satu huruf dapat satu kebaikan, satu kebaikan dilipat gandakan jadi 10. Satu huruf kita ngaji dapat 10 kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Yâ, ta' apal kèya laèn karo apal cètto'. Lho, gak apa-apa, ya, daripada èterrossaghi budhu. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Can malaèkat jhâ' èpapèyara colo'na ngaraè. Bâjâ cem-macem, Yasin nèka bânnya' ayat sè padâ, ènggi. Wa ayatun ètto' tello', mubin ètto' pètto' Yasin. Makanya kalau tidak pati hafal, kalau tidak pati hafal, jangan baca Yasin tidak muka. Ngghi? Mon ta' pati hafal, negghu' bhâi. Tako' bâdâ bi' tahlilan ghi' osom corona, ro saarè kapatèyan pèttong orèng. Kèyaè ta' nottotin sè mimpinna tahlil, makè bânnè kèyaè mimpin Yasin. Jhâ' ta' pati hafal, pas ta' negghu', èberri' mik ngetter, adâ' salbut Yasinna. Asllina sè èbâca'a, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' negghu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Shadaqallahul adzim. È budi ngoca', "Cocok." Lekkas ngakan, Kè'. Koh. Lah, kita baca Quran itu kalau di luar Ramadan, satu huruf dapat 10. Ilmu Ramadan, satu huruf dilipat gandakan 1000 kali. Ollè 10.000, Ka'. Alif Lam Mim. Itu mendapat pahala 30.000 ghânjhârân. Mon pas Al-Baqarah èpamarè èbâca è Ramadan, bârâmpa ghânjhârânna? Coba bitong dâggi' ka kalkulator bi' sampèyan. Insyaallah aleddhu' makè kalkulatorra. Bânnya' ghâllu, ngghi. Lah, mangkana bi' orèng lambâ', Ramadan nèka karna ghânjhârân Qur'an nèka èpet-lipet èpabânnya', maka mon ngajhi Ramadan nèka ta' penting bânnya' ollèna, tapè penting teppa' bâcaan. Karna rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Bânnya' orèng maca Qur'an, kèng Qur'anna alaknat. Bâcaanna kalèro. Akhèrra bi' orèng seppo lambâ', oh, mon Ramadan jâ caraè bhâi, jâ' ngajhi bi'-dhibi'ân, mon sala lè ètemmo, sèttong maca 30 orèng nètènè, pas ènyamaè darusan. Mon sè maca kasorang sè nètènè 30, insyaallah ta' kèra sala. Dengan catatan, sè penting sè sala mon èbâlâi kodhu ghellem. Bâdâ rèng sala jâ' èbâlâi ta' endâ'. Arapa? Sè malâi teppa' ka ponakanna. Dhâddhi todus majâdhi'na. "Wasari'u ila maghfiratin." Sala tè. "Wasari'u," neng-enneng rapa colo' jâ' congè. Jâ' la karo rè'-kèrè' malâi rèng towa. Engko' è jung pèrèng rè, Cong, 30 taon ngajhi haram ta' toman sala. Yâ, mon ngajhi kadhibi' bhendher kabbhi. Mon majhâreng-bhâreng kan ètemmo, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Dhâddhi usaha'aghi pateppa', dina makè ta' bânnya'. Karna makè sakonè' kor teppa' ghânjhârânna bânnya'. Ta' osa terlalu napso, sè penting mon bisa istiqomah, istiqomah. Mon bisa ngajhi bânnya', yâ torè pabânnya'. Cuman, kalau Ramadan perlu diingat, saya setiap pengajian Ramadan keliling-keliling selalu menyatakan, ngajhi Ramadan nèka makè la sampèyan ghânjhârân parlo bânnya', jhâ' terlalu malem. Dhogghi' nèka kol 3 nèka jâgâ'â kabbhi, èngghi napa èngghi? Dhâddhi mon ngajhi nèka jhâ' lem-malem, apa-napa? Orèng tèdung è jung pèrèng nèka cem-macem. Bâdâ orèng tèdung nèka ngèdhing monyè sekker sedhidhi' terros ta' ngèdhâ. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Ta' nèng ngèdhing monyè rèng-nyarèng dhiddhi' terros pas ta' ngèdhâ. Yâ bâdâ rèng tèdung è jung pèrèng rè makè tèdung è bâbâna jidhurè tabbhu ta' ngèdhing, bâdâ. Èngghi napa èngghi? Kan sanèka ta' èngghi, Ka'? Tanya'aghi ka sè binè' rè. Kan lakèna sampèyan cem-macem ta' èngghi, Bu? Bâdâ kèng èghutè' dhiddhi' langsung jâgâ. Bâdâ mon ta' dâgâi gurdut ta' jâgâ. Hahaha, dâ' remma, Bu. Orèng Kan cem-macem, bâdâ kèng kènèng seddhingngaghi, langsung jâgâ, bâdâ ta' iyâ, Ka'? Bâdâ. Bâdâ mon ta' dâgâ cè' gurdudhâ pagghun ta' jâgâ. Orèng ngebuk. Oh, la tao, Ka'. Jhâ' sengkana malè rèng dinna' rè, kok. Dhâddhi ngajhi Ramadan nèka ada batasan yang harus dijaga. Karena kitab Bughyatul Mustarsyidin yang menyatakan orang mengaji lalu mengganggu orang yang tidur, syawwasyan naim, mengaji tapi mengganggu orang yang tidur, maka orang yang mengaji ini hukum yang paling ringan, makruh. Hukum yang paling berat bisa haram. Mengaji Al-Quran kalau mengganggu orang yang tidur, maka hukumnya haram. Yang haram bukan mengajinya, tapi tasywisyun naim, mengganggu orang yang tidur itu hukumnya haram. Mangkana carana, darusan makè pa' sanyakka, mon la pokol 12 malem entarè. Ambu kana', ambu, ambu. Kol 12. Arapa tè? Kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12. Iyâ, kan iyâ kol 12, Mok. Tègghut jâ ma' sampèyan. Kalau sudah jam 12, pastè jhârum lanjhâng nompa' è attassa jhârum. Dhâddhi mon la kol 12 malem, makè ngajhi pa' lebura nga' apa, mik attas patè'è, mik bâbâ. Oh, iyâ, kok. Moto pa' karè ngapa dinna' nèka? Binèna sapa sè èkowana jâ? Oh, sapa mon nyambè' takèpè'? Iyâ, ghâlubuk malè akemmè, Bu, ghâlubuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Kol 11, terros. Terros, terros sampèyan molè 5 mennit dâpa' ka bengkona. Kaulâ nyengghu ta' 3 jam ngara ka roma. Pa' kalèbunna rè tokang ka roma. Ontongnga jhâlân ka roma nèka jhâlân tol. Tol ngantol. Bagaimana Allah yang memberikan pahala? Kata ulama, ibadah sè laèn sudah ada takarannya. Salat mendapat pahala 10. Ngaji sama. Orang sodakoh dapat pahala 10. Aberri' otangan pèssè ollè ghânjhârân 18. Bâ ma' bânnya'an maotang? Ghi. Karna mon aotang nèka orèng parlo. Mon ta' parlo, ta' kèra aotang. Sodakoh, belum tentu sè èberri'i tempona parlo. Kamma bânnya' ghânjhârânna aberri' otangan bân sodakoh, bânnya'an aberri' otangan. Mangkana mon sampèyan terro bânnya' ghânjhârânna, amba' è lowar dhâggi' èotangnga kabbhi bi' ko'. Jiyâ, jhâ' mon èbâlâi lo' ghellâ'. Pas cè' dhâjâna dinna'. Kalau ibadah yang lain sudah ada takaran berapa jumlah pahala yang akan diberikan, khusus Ramadan, la ya'lamun nas ala qadri ujuri. Tidak ada satu manusia pun yang tahu berapa jumlah pahala puasa yang kita lakukan. Makanya Allah nyatakan, "As-saumu li," puasa untuk saya. "Wa ana ajzi bihi," dan saya yang akan memberikan pahala kepada orang berpuasa. Kenapa kok Allah yang memberikan pahala? Bukankah kepada ibadah yang lain juga Allah yang memberikan pahala? Khusus Ramadan, Allah yang memberikan pahala. Artinya, tidak ada satu orang pun yang tahu berapa pahala yang kita dapatkan selama kita berpuasa. Buh, lebbi-lebbi bâdâ sè nyama malem Lailatul Qadar, ngghi? Kebetulan malam ini adalah malam selikur. Hah? Iyâ, ta' salèkoran sè tèbuk. Nèka kan maleman lagi. Napa maleman? Maleman nèka ngambâ' malem Lailatul Qadar, pas ènyamaè maleman. Mangkana rèng lambâ' mon la dâpa' ka salèkoran nèka, maleman nèka pas atana, tatangghâ èkèrèm. Arapa mè' asodâko? Karna orèng mon asodâko teppa' ka Lailatul Qadar, padâ bân asodâko 63 taon 4 bulân, atau 1000 bulan lamanya. 23, maleman polè, nyamana maleman pelotan. Ghâbây pelotan pas èkèrèm ka tatangghâ, ngghi. Karna pas ènyamaè maleman. Aslina maleman nèka amalem Lailatul Qadar. Kèng polana mon èkoca' malem Lailatul Qadar lanjhâng ghâllu, langsung pas èketthok maleman. Sanèka rèng Madhurâ nèka. Rèng Madhurâ nèka kan tandhâ ka malarat. Jhâ' mon nyama dheng-ghândheng, roh. Abdurrahman, Durasman. Ibrahim, Brahim. Lah, sè ngarang Burdah nèka nyamana Abu Sa'id Abdullah Sonhaji Al-Busairi. Al-Busairi, asli Mesir. Ca'èpon orèng Mekka, Al-Busiri. Jung piring, siri. Adâ kakè di. Lah, di Sokobânah, Sokobânah ri'-bâri', Sokobânah, Sampang, ini pada tahun di akhir 2021 kemarin ada musibah namanya angin puting beliung. Angin puting beliung nèka angin apoter, angin apoter nèka mon teppa' ka roma, roma nèka sampè' budhu. Polana angin nèka mabudhu ka roma bi' orèng seppo lambâ' ènyamaè angin bâlâ'. Napa bâlâ'? Bâlâ' nèka bâlâi, musibah. Èkoca' bâlâ'. Dhâddhi angin nèka ènyamaè angin bâlâ'. Polana angin bâlâ' nèka sè bâdâ'â sataon sakalèyan, 2 taon sakalèyan, pas ènyamaè bâlâ' taonan, bâdâ sè ngoca' la'-bâlâ' taon. Dâpa' ka jung piring, la'-pala' taon. Apa la'-pala' taon? Ca' aghellâ' kakè sampon ngoca', pentong bân dhibi' ko. Mon ta' teppa' ka dhing dhibi' aghellâ' rèya. Ghu-lagghu mon ta' nemmo nyama makèlèr-pèlèr taon èpasang dinna'. Ca' aghellâ'. Bâlâ', angin bâlâ', otabâ la'-bâlâ' taonan èngghi. Obâ, Bu', jhâ' ampon ngoca' ngajhi, Bu'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, malam Lailatul Qadar itu adalah malam di mana di malam itu semua ibadah yang dilakukan akan dilipatgandakan sama halnya melakukan ibadah 1000 bulan lamanya. Dhimèn, Nabi Muhammad itu diceritakan oleh Malaikat Jibril alaihissalam. Di Bani Israil, dulu itu ada seorang yang sangat taat beribadah. Siang harinya berpuasa sambil berperang melawan orang kafir, malam harinya bangun malam, salat tahajud. Lamanya sampai 1000 bulan. Laki-laki ini bernama Sam'un Al-Ghazi. Sam'un ini kuat sekali. Tidak ada satu orang kafir pun yang mampu membunuh. Jangankan membunuh, makala atokar nèka ta' bisa. Makanya di dunia kita, di Indonesia, orang kuat itu disebut dengan Samson. Kan ada filmnya itu, Samson Betawi. Itu dari Sam'un Al-Ghazi. Èkabâlâ bi' Malaikat Jibril ka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bercerita kepada sahabat bahwa di Bani Israil dulu ada seorang yang hebat sekali. Dia 1000 bulan beribadah, siang berpuasa sambil berperang melawan orang kafir, malam harinya bangun sholat tahajud tiap malam dan tiap hari tidak pernah berhenti selama 1000 bulan. Nabi Muhammad bân sahabat nèka ta'ajjub, getton. Bahkan sahabat nèka terro, "Adhu, ya, enga' apa ghânjhârânna rajâna mon 1000 bulân alako ibadah?" Akhirnya Allah menurunkan surah, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr." Saya turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar, yang mana malam Lailatul Qadar itu malam lebih baik dari 1000 bulan yang dialami Sam'un Al-Ghazi. Sampèyan ta' osa aperrang 1000 bulân, ta' osa apasa 1000 bulân, ta' osa atahajjud 1000 bulân, samalem bhâi atahajjud kèng teppa' ka malem Lailatul Qadar, persis padâ bân sè ibâdâ 1000 bulân abiddhâ. Amin, kote. Allah, wa' du'aaghi cengngeng. Otabâ karè ngapa dinna' rèya? Padâ kakè jâ, Bu. Wa' du'aaghi ta' akeddhep. Jhâ' ngeng-cengngeng ra, kèng ta' toman nemmo orèng ghântheng dâ' ra. Hadâ iko. Pola rembi' aja. Makanya Rasulullah kalau sudah asyrul awakhir, 10 terakhir di bulan Ramadan, 21, 22, 23, sampai 30, dalam hadis, "Syadda mi'zarahu." Rasulullah menyingcingkan sarungnya, masekken sarongnga, èpangattasan sarongnga. Sampèyan jhâ' pangattas sarongnga, Ka'. Mon sarongnga èpangattas bânnè atahajjud, atahanyut marèn. Lah, Nabi Muhammad kalau sudah asyrul awakhir, 10 terakhir, dari mangkèn sampai 30, Kanjeng Nabi nèka ta' sarèn, i'tikaf è masjid. Makanya mangkèn sudah banyak di masjid-masjid mulai 10 terakhir nèka i'tikaf samaleman, dari pokol 1 sampai subuh. Mandhâr ghulâ bân sampèyan sè hadir bisa ngalako. Sehingga mon ngalako ghulâ bân sampèyan, insyaallah teppa' dâ' ka orèng sè ollè ghânjhârân padâ bi' ghânjhârânna Sam'un Al-Ghazi sè ècarèta'aghi bi' Malaèkat Jibril. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ramadhan saos ta' akel-tekel, saè pas ghi' èberri' sè nyama Lailatul Qadar. Maka ini keistimewaan luar biasa yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita umat Nabi Muhammad. Mudah-mudahan ja'alanallahu minal aidina wal faizin. Ente' ghâllu, Ka'. Semoga Allah menjadikan kita minal aidin, orang-orang yang kembali kepada fitrah, kembali kepada kesucian, wal faizin, dan menjadi kelompok-kelompok orang yang beruntung dengan ibadah Ramadan ini. Amin, Allahumma. Napa-napa polè mangkèn bâdâ pangajiân kadhi nèka. Napa-napa polè sampèyan nèka ghi' darusan. Apa sè netto' saos? "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Pasèra orèng sè apasa è bulân Ramadan imanan, mè' apasa kèng marghâ iman. Bâdâ rèng apasa rè ta' iman. Apasa, Ka'? Apasa, Lè'. Biyasa apasa, jhâ' biyasa ta' apasa. Ta' apasa, Lè', jhâ' nè'-binè' ta' atana' è roma. Nèka apasa tapè ta' iman, kèng adâ' sè èkakana. Wahtisaban, hanya mengharap ridha Allah. Kok berpuasa? Mengharap ridha Allah. Bâdâ rèng ta' apasa nèka, bânnè kèng marghâ Allah, kèng marghâ neng-nengkon mattowana todus. Akhirnya apasa. Orang yang berpuasa karena iman, karena mengharap ridha Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih, maka akan diampuni dosanya yang telah berlalu dari Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn ka'dinto bi' Allah dusana èsapora. Amin. Allah, billahi mon ta' èkaparlo molèya bhâi. Sampèyan mon nèngghu pangajiân, tè, mangkè ta' nyambit, ta' aghuli lèkè, tè. Malè ètemmo jhâ' ghi' odi'. Pas gerrâ kabbhi. Wa fi riwayah, wa ma ta'akhkhar. Bânnè coma dâri Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn sè èsapora. Dâri Ramadan mangkèn ka Ramadan sè bhâkal dâteng, kor apasa kalabân iman, èsapora bi' Allah. Artèna, rèng Jungpèrèng sè apasa mangkèn, ompama pas ètakdir matè bulân Molod, dâri mangkèn ka bulân Molod ka bâktona sampèyan matè, ka'dinto dusana bi' Allah ampon èsapora. Bâh, mè' amin, terro macèlan molot, Sam. Cang sè èbâbâ jhâ' onjhâng kèya jhâ' kana'è ko'. Toron bi' sapa soro ngonjhâng ko', ko'. Ta' ngonjhâng sè laèn. Lè temmo makè nè'-kènè' ghârrâ. Yâ makè nè'-kènè' mon ghârrâ, Bu. Makè rajâ mon lècang. Mandhâr bi' Allah ètarèma. Makanya, tema kita meraih keberkahan dalam bulan maghfirah. Mendapatkan berkah. Berkah itu dari barokah. Ma ma'nal barokah? Al-barokah ziyadatu khairin minallah. Orang kalau sudah kena barokah, akan semakin dekat kepada Allah. Orèng mon teppanè barokah, sajân ghântheng nilaiya mongghu Allah. Orèng mon teppanè barokah, pastè sajân saè di bulan yang penuh maghfirah, di bulan yang penuh ampunan. Karena pada 10 terakhir itu bara'atun minan nar. Bahwa di malam terakhir ini semua yang berpuasa akan dibebaskan dari nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan akan diampuni dosanya. Karena bulan Ramadan ka'dinto bulan maghfirah, bulan ampunan. Makanya dulu ada lagu seperti ini, "Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran." Sebulan lamanya menjalankan puasa. Bâdâ, Bu? Makè ta' tao la ongghu lèkas marè, Bu. Ini kan makè lagu kan lebur ka lagu, Kak. Ente bang lagu nari-ari ya. Kalau ada, tolong cari untukku. Untuk pacarku dunia akhirat, tidak perlu kaya, asal banyak uangnya. Cinta dari muda sampai kero sama-sama. Ètèmbhâng lagu ngajhi ta' ngo' lagu ghellâ' rowa, Bu. Apa sè èkatèla' è attas, Bu? Hah? Mercon. Ngghi. Allah, cè' la karo mercon, lè engko' dâgâi dina'aghi. Mon kèng liburan ka mercon, la ngonjhâng mercon, bâ, ko' molèya. Oh, teppa' kerrèng apa dinna' nè? Mandhâr bi' Allah padâ èpasalamet kabbhi, amin. Ibadana mandhâr ètarèma, amin. Èpadhâddhi orèng salamet bhâjjhrâ dhunnya akhèrat, amin. Bân samoghâ sè hadir sadhâjâ malem mangkèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ orèng sè bisa maso' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Bân kalabân adanya Ramadan, kalabân meraih keberkahan di bulan maghfirah, tasakkuran desa Ujung Piring ini akan mengantarkan Ujung Piring menjadi desa yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Allahumma. Saya selalu menyatakan di mana-mana, Rasulullah pernah menyatakan, dhisa nèka mon terro bhâghussa, kuncinya satu. Terakhir, èkabâlâ ghulâ pas molèya kèdingngaghi. Dosa itu, dosa. Mon ta' ngènom la karampo kalèro kok. Ngalkal, Bu. Ara mon bulâ mè' èpak attas. Ontong karo cep-cep, jhâ' mon ngènom klerker makè jhâlân. Desa itu kalau mau menjadi desa yang baik, kata Rasulullah, "Al-mar'atu imadul bilad." Rèng binè' nèka pang-pangnga naghârâ, rèng binè' nèka pang-pangnga dhisa, rèng binè' nèka pang-pangnga kecamatan, rèng binè' nèka pang-pangnga kabupaten. Itu kata Rasulullah. "Fa idza shaluhat," mon rèng binè' saè, "shaluha sa'iru biladi kullih," naghârâ bhâkal bhâghus. "Wa idza fasadat," kèng mon rèng binè' ta' saè, "fasada sa'iru biladi kullih," dhisa, kecamatan, kabupaten, provinsi Indonesia bhâkal. Ghulâ mèkkèr, mè' rèng binè' okorna dhisa nèka. Mè' bânnè rèng lakè'. Ghulâ pèkkèr, ternyata ongghuwân, Ka'. Coba. Aslinya kalau bicara yang asli, di dalam rumah tangga itu yang menjadi imam, laki-laki apa perempuan? Laki-laki. Kèng makè la imam rèng lakè', yang berpengaruh, Yang membawa perubahan di dalam rumah tangga itu laki-laki apa perempuan? Rèng binè'. Mon ta' parcajâ, tèngghu jung piring. Sampèyan bâ'to man mangghi bâdâ istilah rèng binè' tako' ka lakèna? Adâ'. Orèng lakè' tako' ka binèna. Enya. Ta' osa jâwâb, Ka', ajhâling potongan rèng ko' tokang. Arajâ makè sèttong adâ' sè lempo sakalè. Pa'-kèpa' kabbhi. Èsoro jhâ' kèpa' bâna polè sè bâbâ, jhâ' makè sè neggu' mik tèpès kèya. Èro jhâ' kèpa' mon saarè ègedhâk tello kalè. Ghi' lagghu èghighiri, lem-malem ètembhung, bulus-bus maghi buluna. Bulun cèthak karè, Ka'. Tèngghu, Bu'. Kemma bâdâ sè lempo. Coba tèngghu bun tèmor, kemma bâdâ sè koros, Ka'. Aku ta' bok-tèbok kabbhi, dâ. Oh, lempo, mè' lempo jhâ' sampèyan nyosowè, atana', bâ-kombâ. Mè' ta' lempo, wah, pegghel mangkèn, ghighir mangkèn, dâ. Mon rèng lakè' kan enjâ'. Pegghel ghi' lagghu, ètahan ka lem-malem, ta' ènggi, Ka'? Lem-malem ghi' ta' bârâs, ètembhung, pon. Sèng malem araghâ ka sè binè', napang. Ca'na sè lakè' dâ-padâ napang, tango' abinè ra-kora bhâjâng. Ca' ghellâ' kakè sè èkoca' nèko. Makanya sampai ada istilah DKI, di bawah kekuasaan istri. Rèng lakè' rowa. Pakerrèngè, pahebat sampèyan. Asongotan, èlès-pèlès songotan, dâgghâ' sè kon bat nyamuk dâ' iyâ kowe. Molè ka bengkona, ègedhâk bi' sè binè' sakalèyan, kercet rèng lakè' rèng. Èngkaro mon ngoca', "Jhâ' langko' tako' akarèng binè' dimma ko." Kèng sè ngoca' sambi ajhelling tako' ètemmo binèna dâ' iyâ. Apa ca'na rèya rè kabbhi rè è roma rè? Ènggi napa ènggi? Rèng lakè' lambâ', rèng lakè' ta' èmanan, rèng lakè' lebur sadâka. Abinè, kèng binèna cerrè'. Cercer sampèyan, Ka'. Cerrè' du kalè. Sampèyan aslina lambâ' ta' èmanan, kèng sè binè' cerrè'. Dhâddhi cerrè' makè sè lakè'. Sè lakè' kapan abâdhiyâ? Terros. Terros. Bâgi kabbhi, Ka', è dâpor jâ, Ka', la bâgi ka jhubârâ' kabbhi. Mon parlo makè kakè jhâ' molè. Rèng lakè' karo towa bâri' ta' mèkkèrè rèng binè', jhâ' bingong mon tadâ' papa. Karena arapa nya' lettèk larang satèya. Jhâ' pakèr-pèkkèran papa jâ kabbhi èbâgi. Pèkkèr rap jhâ' akopa' kakè sè engko' ca' pempelthong sakalè bi' ko'. Oh, teppa' ka rèng binè' apa dinna' rèya? Mè' ta' totodus kakè sè engko' ca' rèya. Ta' nyambung sakalè. Atoron. Ta' mantoman sakalè. Cè' sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ku ambu sakalè. Waduh, teppa' ka rèng binè' apa kakè, Bu? Bânnè rèng binè' kanto nèka. Adâ', mon è jung pèrèng, ta? Adâ', sè bânnya' nèka neng Indonesia, Bu. Mon Indonesia kennengnganna. Abu, rèng lakè' nè, coba. Rèng lakè' nèka bâdâ è lowar, sampèyan nèka sossa. Otabâ bâlik, sampèyan bâdâ è lowar nèka jembhâr, neng-enneng bân sakanca'an bhunga, neng bân sakanca'an senneng, amaèn kaplè', maèn domino è bârung. Molè dâpa' ka roma sampèyan. Kèng sè binè' mreddheng, èlang ta' èlang bhungana? Sè binè' alèssa acampo, di luar senneng bhunga bân sakanca, dâpa' ka roma sè binè' merengot. Èlang ta' èlang bhungana sampèyan? Èlang. Rèng lakè' makè bhunga, kèng mon rèng binè' ta' jembhâr, èlang sè bhunga aburung. Napa ca'na rèya sampèyan? Bâlik, sampèyan di luar mangkèn sossa. Ajhuwâlân ta' paju, sala ajhuwâl ta' paju, pèssèna èlang. Molè ka roma sampèyan ta' saè, sakè' atè, peggel, cermet molè ka roma. Kèng dâpa' ka roma, sè binè' ngambâ' è dâ'eng roma sambi nyengngèr. Hihi, ko'. Bhunga ta' bhunga sampèyan? Èlang ruwet terro, Ka'. Apana polè sè binè' pas sambi alagu, "जब तुम ही या नहीं, ही जीवन मिलाया के तूने कवेरा सवेरा।" Apa? Sampèyan di luar ruwet, sossa, kèng sè binè' jembhâr, sè binè' bhunga, èlang ruwetta bhunga. Apa bi' sè binè', "Torè maso', maso', bâdâ napa ka' mè' nga' sèng cè' sossana?" "Sala jhuwâlân ta' paju pèssè èlang, Lè'." Pas mèsem sè binè', "Ghi tinggal ka' sè èlang bânnè rejhekkèna, patah tumbuh hilang berganti, gugur satu datang seribu." Ta' osa kèr-pèkkèran, Ka', sanèka odi' nè. Kaulâ bân sampèyan lambâ' lahèr abhângkang ta' bângèbâ. Mangkèn andi' roma, andi' sepeda motor, mangkèn andi' tana. Ta' osa kèr-pèkkèran. Pala bi' Allah èkala' pastè èghântè'è sè lebbi bânnya'. Hidup itu bagaikan roda berputar, kadang di atas, kadang di bawah, seperti kita. Maso', maso', Ka'. Maso' ka dâlem bi' sè binè' ngalla'aghi aèng. Nèka aèngnga, Ka'. Nèka ètèna, Ka'. Anèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Maksodda mara ghâllu paham paghâlâ tho pentong sakalè kakè, Bu. Kok ta' bettah maksodda tako' parlo kopi susu dhâggi' ngalla'aghi dhibi'. Bu, sampèyan makè ruwet di luar, kèng mon sè binè' bhunga, bhunga ta' bhunga sampèyan, Ka'? Makanya saya ketika memikirkan hadis, kok perempuan yang menjadi ukuran, ternyata di kelompok terkecil, pada bagian bangsa terkecil saja, di lingkup terkecil yang namanya rumah tangga, yang namanya keluarga, kebahagiaan laki-laki itu ditentukan oleh seorang perempuan. Laki-laki adalah imam, laki-laki adalah pemimpin, tapi dalam keluarga yang menentukan suasana dan kondisi adalah ibu rumah tangga. Makanya, jangan kau sakiti seorang wanita, karena kalau wanita sudah sakit hati dan tidak punya kebahagiaan, maka laki-laki itu tidak akan pernah mempunyai kebahagiaan. Makanya Rasulullah ketika melihat, Rasulullah menyaksikan seorang laki-laki melukai dan menyakiti perasaan seorang perempuan, dengan gamblang Rasulullah menyatakan, "Batnul ard khairun min dhahriha." Perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Artèna, laki-laki yang suka menyakiti dan melukai perasaan perempuan lebih baik mati daripada hidup menjadi beban. Ca'na nè'-binè' cocok, ya kan? Kennèng onjhâng polè, ka. Ongghuwân, Ka'. Jhâ' nèka, rèng binè' nèka noro' sampèyan. Nèka èladhinè bi' rèng towana bâgi kènè' sampè' rajâ, ta' ènggi, Bu'? Kapan alakè ghellem noro' lakèna. Padahal ta' amo-temmo, ta' ala-bâlâ, kèng dhemmi rèng lakè'. Bahkan rèng binè' nèka è lem rumah tangga nèka ta' andi' kawâjibhân, Ka'. Atana' ta' wâjib, sa-sassa ta' wâjib, bâ-kombâ ta' wâjib. Kèng sakèng dhâri bhâghussa rèng binè', rèng binè' abhânto atana', abhânto bâ-kombâ, abhânto asapowan. Rèng binè' nèka ta' andi' kawâjibhân pa-apa, rèng lakè' sè wâjib atana', bâ-kombâ, amassa', rèng lakè' kabbhi. Ongghuwân. Coba tanyakan sama Pak Kiai. Kèng sakèng bhâghussa rèng binè' abhânto sampèyan, perempuan itu kewajibannya cuma satu. Coma wâjib ata'at ka sè lakè'. Bâ-kombâ ta' wâjib, ra-kora ta' wâjib, atana' ta' wâjib. Coma satu, wâjib to'at ka sè... Iyâ, mon wâjib to'at, mon soro atana' dhuli mangkat jhughâ. Padâ bhâi, ko'. Iyâ ta' padâ, Bu'. Lènten, sampèyan ta' wâjib atana'. Èsoro sè lakè' pas atana', sampèyan ghânjhârânna rajâ. Jhâ' ta' wâjib sampèyan alako, berarti nolongè. Dhâddhi, ngèlaya laèn. Mangkana pahalana sampèyan kabbhi bhâkal dhâddhi ghânjhârân. Nèka kor saè, rèng binè' kor bhâghus, dhisa nèka bhâkal bhâghus. Dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, rèng dhisa Ujung Pèrèng nè'-binè' nèka bhâghus kabbhi. Mè' temmo jhâ' bhâghus, mon ta' kèng marghâna bhâghus, ta' kèra entar ka kanto mangkèn. Padahal sampèyan lesso ghellâ' tana' bhuka, sakejjhâ' ghi' atana' asaor, ghi' sempat entar ka kanto, padahal lesso nyosowè ana', arabât ana', mè' ghi' entar, sakèng dhâri bhâghus. Meskipun sè entar bânnè niyat ngajhiyâ kabbhi. Bâdâ kèng penasaran ka undian Wali Songo, Wali Lima. Kèng penasaran, akhèr entar ghi' dhân. Bâdâ sè entar kèng nganang mènta bung-palembungan entar ghi'. Bâdâ bun-budi sè entar kèng penasaran, polana koca' sè anyama Kholil Yasin cè' ghântengnga èko, ya. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Sajjhâm langkong, Ka'. Ya ngonjhâng dhibi', Bu. Ada pangajiân ngampong ka kantor dhisa, lèka ta' èbâgiyâ molèyan. Lah, kata Ibu Camat tadi, ini sudah malam. Ngghi? Biar tidak mengganggu kegiatan. Padahal kèng korang ka manto bhâi kok. Empat tobu gitu. Meskipun dengan bahasa yang tidak tertata rapi, meskipun dengan bahasa yang mungkin kurang enak didengar, tako' bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, Bu, ghi. Lakar sengaja singgung bi' ko' aku. Ta' mantoman iki. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtes. Manabi bâdâ bhendher, kebenaran itu mutlak fadl dari Allah. Bila ada kesalahan, kesalahan itu mutlak pribadi Kholil Yasin. Pas tutup, ghi. Pakon pas tutup, ngèrèng pas tutup. Aslina compo' tokang bukka' ngetthok ghulâ. Pangajiân, pangajiân, tokang bukka' bân Fatihah. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اجعل هذا البقعة، اللهم اجعل هذا القرية، قرية Ujung Piring, ya Allah. اللهم اجعل هذا القرية وأهلها من الصالحين والصالحات. اللهم اجعل هذا القرية قرية آمنة مباركة، واجعل أهلها من الصالحين والصالحات. آمين. واجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان. اللهم اجعلنا من الصائمين والقائمين، وتقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتحميدنا وتهليلنا وتضرعنا وخشوعنا، ولا تضرب بها وجوهنا يا إله العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.